ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំកំពុងតែឆ្លងភពទៅកាន់សម័យបុរាណអត់ទេតាំងពីខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងឃុំអូអង្ញាហេងនៃខេត្តព្រះសីហនុអូនេះអូអូគូតាហេងអញ្ចឹងបាទប៉ុន្តែពេលពាក្យនឹងខ្លាយក្រោយមកខ្លាយទៅជាអូអង្ញាហេងទៅយើងបានទៅដល់កន្លែងកែច្នៃផ្លាស្ទិកដល់ប្រមូលទិញមួយខែបានចិត្តចូល100តោនចិត្តចូល100តោនចូល100តោនប៉ុន្តែណាស់ក៏អត់មានលុយទិញគេដែរពេលកូវីដយើងអាចចេញរោទីប្រកបជីវកម្មនៅក្រៅបានទេអញ្ចឹងបានពាគាត់ជួយចិញ្ចឹមយើងរហូតដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាសមប្រកបដែរហើយនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺយើងមកសិក្សាអំពីការអនុវត្តគោលការណ៍ភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាពនៅក្នុងឃុំអូអុកញ៉ាហេទឹកជ្រោះហូរកាត់ផ្ទាំងសិលាដែលមានចានិងដាប់ចេញជារូបចម្លាក់បង្ហាញពីព្រហ្មញ្ញសាសនាដើមបណ្ដាក៏លឺសូរសំឡេងសត្វយំព្រោះថាកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងតំបន់ព្រៃភ្នំដែលឈរពីលើមើលឃើញអំពីទិដ្ឋភាពនៃផ្ទៃសមុទ្ររបស់កម្ពុជាទីនេះគឺជាទឹកជ្រោះបន្ទាយទុំរូបភាពនិងទេសភាពនៅទីនេះធ្វើឲ្យខ្ញុំច្រឡំថាខ្ញុំកំពុងតែឆ្លងកាត់ទៅកាន់សម័យអតីតកាលតែតាមពិតទៅខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងឃុំអូអង្ញាហេងដែលជាឃុំមួយស្ថិតនៅក្នុងខេត្តព្រះសីហនុខ្ញុំនឹងក្រុមការងារភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាពបានធ្វើដំណើរមកដល់ឃុំអូអង្ញាហេងឬឈ្មោះឃុំនេះខ្ញុំនឹកស្រមៃថាប្រហែលជាអង្ញាហេងជាមនុស្សដែលវៃឆ្លាតនិងចាប់បរិះដែលគេគ្រប់ខ្លាំងហើយមិនទៅដើម្បីចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិខ្ញុំបានសួរចាស់ស្រុកចាស់ភូមិអូនេះពីដើមគេធ្វើអាស្ពានឆ្លងបានស្ពានឈើបាទបាទពីដើមហ្នឹងចំនួនណាចំនួនបារាំងដល់ពេលបើកឆ្លងទៅវាបាក់ស្ពាននឹងទៅក៏បុលនឹងធ្លាក់ទៅក្រមកក៏វាអុកគូតទៅអាក្នុងអូនឹងទៅអញ្ចឹងបាទបាទដល់អញ្ចឹងពេលដែលគាត់អុកគូតទៅក្នុងអូនហ្នឹងក៏កម្មករយធ្វើការងារហ្នឹងក៏គេចាប់ដើមដូចជាដឹកគាត់ចូលទៅខេត្តកំពតអញ្ចឹងណាបាទទៅទៅទីពេទ្យខេត្តកំពតប៉ុន្តែគាត់ក៏ស្លាប់នៅបណ្ដោយផ្លូវបាទហើយអូនេះបានផ្លាយថាអូអុកគូតតាហេងអូចឹងឈ្មោះថាអុកគូតតាហេងហ្នឹងមិនមែនអុកញ៉ាហេងទេណាមិនមែនអុកញ៉ាហេងទេចឹងមិនគាត់បានគេគោរពស្រឡាញ់គាត់ខ្លាំងមែនរហូតដល់ដាក់អូនឈ្មោះជាឈ្មោះគាត់ដូចថាថាគាត់ថាជាមេការមួយដូចថាច្បាស់លាស់ចឹងណាគាត់មេការមួយច្បាស់លាស់គាត់មើងម៉ាត់ហើយដល់ពេលគាត់ស្លាប់ទៅហើយពជាប្រវត្តិដល់មូលដ្ឋានហ្នឹងគាត់ថាអូតាហេងហ្នឹងបើសិនអ្នកណាចង់បានអីសក្តីសក្តីអីចឹងណាបាទដុតដតអីបែបបនទៅស័ក្តិសិទ្ធិអញ្ចឹងស័ក្តិសិទ្ធិទៀតអញ្ចឹងបានគេថានៅមាននៅកន្លែងនេះក៏មានអ្នកតាអូញ៉ាហេងមួយដែរគឺលោកតាអុកអុកញ៉ាហេងហ្នឹងប៉ុន្តែមែនតែនដំបូងទៅគឺអូអុកគូតាហេងណាអូអុកគូតាហេងខ្ញុំបានមកកាន់កន្លែងដែលលោកពូមេឃុំ5ជាកន្លែងមួយដែលមានរូបចម្លាក់ធំៗខ្ញុំស្រឡាញ់ទីនេះខ្លាំងណាស ហើយខ្ញុំជឿថាក្រៅពីការគោរពប្រតិបត្តិផ្នែកព្រះពុទ្ធសាសនាកន្លែងមួយនេះនៅធ្វើឲ្យជនបរទេសនិងភ្ញៀវទេសចរនៅក្នុងស្រុកពិតជាបានស្វែងយល់អំពីវប្បធម៌ប្រពៃណីនិងសាសនារបស់ខ្មែរអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតទេសភាពស្អាតដែរឬទេប៉ុន្តែមុខនេះគឺមិនមែនចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអំពីទេសភាពនេះទេគឺចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាចាប់អារម្មណ៍អំពីការចិញ្ចឹមបង្គាលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់ប្រជាជនអត់មានឆ្លៀងដែរអត់ទេចង់ហក
tật nâng ta vì xa phịch để mới khuyên bạn đây ạ. Ồ, rẻ đá nâng chân bạn họ mở mong nè bạn ăn ngọt bởi kia nè miên ngọt đá tay sao tất nhiên được hai chị smart con bạn mày đá bóng càng nghĩ đi bị chui chỉ một phim dương là bị mạch tới ban hàng hàng trăm bởi kia đấy chui đợi chỉ một phim kurosa lăng bà rồi cắt bẩn thoi dương rosie bẹp nã sọc hay dương rosie nó không sọc dương phum dương hơi dương ban lật phò bà dương đại ăn miếng chít kimi nắng lụi bóng phôn hộp tiệt tại bóng ban và cọp một đầu bò nắng vi chui xem đẹp carona khục khoản lại đấy khục khoản đó bóng ประวัติในการชิงจำบังเกียร์บอกก่อนคือเตะต้องแต่หนึ่งจุ่มงือโควิดดับประมุ่นไวลุบไปพบลูกเปย์ยังใหญ่โยปีโควิดไปเนี่ยมาเปย์แต่โควิดยังอาจจะเจนกับโรซี่ประกอบจิ้มกัมเลยกล่าวบ้านนี่จังบ้านเมื่อกี้ก็ช่วยจำยังโลดับปัจจุบันนั้นเบียสามประกอบได้ไม่ได้บ้องรู้นึกน้องภูมิคมนั้นสบายโอ้ภูมิคมไม่สบายเฮ้ยสวัสดีพี่อัดเมียนเจ้าระกำไม่ต้องรอรู้แหละอดมีนมูคาบบอดกร้อยน้องภูมิรู้แล้วเมื่อกี้นั่งยืนจำฉันได้ยืนเยอะแต่รู้อ้ายแข่งในไอ้แข่งในเยอะบ่มีนบองใส่กอดติงนกซ่ากอดตัวดงนกซ่าสาวจะน่ายืนถ้าเมื่อกี้ฉันกินซ่าเนี่ยบอสฮาร์เมื่อกี้จำเมื่อกี้สวมเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้วิมีนเราแกปีทุนเป็นท่าขายหางสมบยืนบุกบานเมาจันchẳng hàng dương lý cô hẹn lụa sau ban trở đây tay đâu biết hai đánh tức đi hàng một bánh hàng dương với ngồi kia cũng vậy ôi vậy tiệt luôn ô mà kết tới cô bị đập một món thuốc ấy bạc bỏ đầu thông đau mình được chung mình bị phục lúc có được chỉ bật tay Campuchia còn tay vì cơ bản bằng riêng mình đúng ở chế bằng prang tôi tu dụng nữ cả rồi nữ thầm ấy nâng ra bắt chí vật thầm ấy bằng lại Protam rẻ ngạc trong trọng lập Campuchia kênh lòng mốc khuyên thay đòi xa tại Covid-19 và chỉ chung Campuchia chơi bằng cách ảnh chí vật cắm cần lại tiết sử dụng nơi khổng sở hữu có được chỉ cá ngay chơi trang đã mây bằng ai từ lưu sử dụng khổng sở hữu ตัวสนิทจนมือจุงวิ่งชมนี่สตัดดอบตึกสดไทยเสมียนเนี่ยตะกอกนี่มีอารามทาเกิดเหตุอัดปัตตาจังเพียบเนี่ยตะกอกนี่ฮะโดยซาตายกันหลายนึงสตัดดอบตึกสดไทยเสมียนไม่เติบโตอ่อยปาริธานจุงวิ่งในขนมคุ้มนี่ฮะมีนปาริธานสับสันย่อมจังในนอมหลุดในไอสกอลในบัวรอมือรู้เดืออาจจัดทักตาชีวิตเดบรอกวาดบานถวยคุมบอกกวาดคลายตะชีกันหลายมือดอสระสันกวาดนั่นคือบานบางการกันหลายมือได้ไก่ชัยบ่าพลาสติกนั่นตะชีระบอดได้ประพันธ์ทางหมุนบานนี่คือชีหึงมุ้ยได้ปฏิการมาเจอระบอดยิ่งถอยกาคลังเหมือนแฟนให้จังดังท่านเนี่ยต้องออกนี่ได้เคยอ่านมาเซนกับไก่ชัยนั่นระเบียบไม่ชอบตะเกติงดอกตะสดเกติงเอจายนั่งหยดเธอไหมแต่เทศนาจะมวยหนึ่งยมจีบต่อโดยต่อไปทีนี้คือชีกันหลายไก่ชัยดอกพลาสติกตะชีระบอดประพันธ์ทางหมุนปริเวณนี้คืออาถามันสะอาดโดยชีส่วนแก่ปัญไตเจ็ดระบบเนี่ยบังการลังนี้คือทวนล้างกระโอบจีงแก่จำปาได้ริตติเห็นต่อเมื่อสกออมปีประวัติในการบังการกันหลายนี้ล้างดาวมันบุญนั่งยมดักไฟเชื่อไฟไอเต้าเมาเยิงปีกอกงนั่งอ่ะโอ้จังลูกปูตะบงดักไฟเชื่อหัวซีไฟเชื่อตีดักไฟเชื่อติงเสาติงไอเต้ากอกงจังเราบ่าบ่าบ่าน้องตีซากอกงแต่ดับเปิลเมาตามเราเคยเคยอ่ะกระป๋องตึกสดนั่งไปเจ้าเราตามเราเรียไปเฉลิมเป้ยไชน่ามวยแต่ยังบานโจนเราได้ไทยแต่เป็นฉันเคยกับหลายเก๊ไปอย่างสะอาดปฏิกิริยาเชียร์ปฏิสักกี่อย่างสะอาดปะทางกี่อย่างสะอาดนั่งเฮยแต่เป็นฉันยังกระทาที่บ้านเชียร์เมียนอ่านซึ่งประกาศมาซึ่งบานมวยนกน้องภูมิยืนโอชนานี้กระตู้บานกระป๋องก็ไปเฉลิมเจ้าไปนาไปในเก่าน่าก็ไปเฉลิมเราเป็นฉันมาทำเมียนบานประกาศมันเส้นนังมุ้ยล่อเหม็นเต้นดับไปยังพอยังเมียนกับเด็กไทยจังประกาศอันนั้นแต่มองปัตย์อัตวันประกาศตีอัตวันสมัยจันทาเธอเลยบ้านเต้าเวียดนามติดโอ้บ้านเต้าดักเสาเต้าเวียดนามจังงูโจลเต้าดาวเลยเวียดนามยี่กิจทางยังกิอัตเมียนกับปงอัตเมียนไอ้ทองไอ้นู้ปิงนาปิงในโดยนู้สกไม้ให้สกไม้ยังต้องวัดสมมติปงสาวยี่เฉยนะดับไปยังยังจับดำปนเอาเมนเทนนะมีจังเธอเมนเทนนะจังเธอเมนเทนล้างตัวเพียงกัวเราอีบ่าล้างตัวเพียงกัวตัวหัวซัวมาซึนดาวหัวซัวมาซึนกี่มองดาวซัวมาซึนจังเมียนกี
bà hoa mà xin chạm ô sổ nắng tam tam đây cái tam nhầm dấu giá tam YouTube tam ấy nắng bà có chắp đâu mơ đâu gì ngon chết ngon chót lần tao đo rồi tao cho trả cái tin vô mau rồi ô bà nên tất cả các đơn tế nơi khu vực Campuchia và tạm bài ca ông ca sắp tới những rút chết ảnh đã chết Fauna and Flora International nơi khu vực này bị bọn ạp rộng buồn bởi chế bộ rốt rừng này tạm đọc bọn chân này nơi khu vực này bắt đầu bắt thang plastic chỉ một chút chùm nguồn đập bị thang khu vực này hơi bạc rì màn xâm nọ plastic bởi màn chìa sát sắp bởi mấy phía rồi trở bàn bỏ chốt từ khu vực xâm môn cầm nàn bạc rì màn xâm nọ plastic bàn bằng có công riêng hành dàng thuốc ngô đọc bạc rì thán chỉ vẹn chùm rốt sau khi phía mà đúng nâng sẽ tới cái chín nhóm khơi nhạc cái chia chuẩn hứ à cái bông tức sân hô tam ô tam ấy nó cọ chạc tục cài vô máu hay vô mà lũ ôi chẳng bàn cầm rãi nhóm cây xa náy bàn cầm rãi tít chui đấy đập đây chẳng à lâu xa nhóm mơ tóc xa tam cao nó là miễn bạc môn nó tam là hiến tam là không tam đấy cho ơn đập đây là lâu ớt cái vô mà ôi dân tự tin kê dân đã bao ôi kê chẳng tâu dân ta vô bị kê mau chẳng tới vô mà chua mà xin máu à lâu mơ tao đôi nó tam cao nó đôi anh miên miên nữa rồi phải trả ơn bà à lâu miên miên nữa rồi trả ơn lâm phu chân ai chìm hiệp chung mấy đầm nà ca lịch bà lâm phu rồi ngay tại mà đón hay nước không mặc hai tay dân ai bà mộ tinh mang bà mang tao này mang tao nấy lâm phu mặc hai ý bà mộ tinh mặc hai bàn chịch chôn mà rồi tàu chịch chôn mà rồi tàu chôn mà rồi tàu bên tay nà ca anh miên lôi tinh kia ra chúng ta thay tạm ra dịa cả bằng các tiết tăng này lúc bút bất chế xạ xăm thay chỉ về đại bóng plastic. À lâu mẹ nè cái hao nhóm à dùm răm đó mà chẳng phủ à cái thật tiết nó dùm răm là bế nhóm còn thay đâu à bật tiết nè tinh dùm răm tinh ít trái với dùm răm đó ngay ai chẳng khang với thay tất á xong khán ôi đại anh chui bạn than chui ai ban khác hay nào mỗi anh bậc cao đâu miền chìm nổ khác khát khác miền bê khác khát miền bê khác chẳng đánh anh của ấy ca nghe nó anh sờ lạnh anh đâu tiếc anh chẳng thấy khát đâu bà tất lịch từ chẳng đằng thà nơi không khom ổng nhà hay miền sao ta phê bẩn này về để trái tay từ miền cả bán mình khó bị khom được tí bờ tạm cả ở đứng ở bờ mình bó sao ta phê cứ mình men chỉ cái ta rồi bảo làm được tí bàn tay chả ra cho cứ chỉ đường mui để hàng bó tay tại bảo làm bị bớt chiếc bờ ruộng bà chỉ tu tấu và nè bạc bò mà tô miền và mây miền và trái phía trên nhưng mà cho tạm mùi tham sọc phai chạy xây nắng là mây sọc phai quát thì mỗi con cột sập trả chó bên bạc bo con thử vẽ một và hiệp và một tô con miên cái chọn miên và miên chọn miên lại lấy cái ấy đó mà nó dùng cột sập ngọt nè và mà trắng bóng buổi sọc nắng vi sờ bầu anh mình tới và hiện sáng nó dương cái và cột nặng trả chó nó và hẹn dương hiện sáng cột nặng trả chó tay tay và cột miên làm đa loại cột nặng và mà xung thì tôi chẳng tấu mà vệ sở anh con mình sâu thì vẽ một đoạn hiệp chẳng dừng mà chọc tam mòn xe sọc sai và quạt cửa bắp trà chọc và bác bò mà tôi thử vẽ một đoạn hiệp ở bàn chọc chìm chăm và nó dạ về cái lo màu đấy ở làng phố bọc nhầm ba tại tài hạ ca thì chọc chìm chăm thì mùi nâng ở nhà thô phung phúng và chọc sọc sai ốc rung nai non vẽ con nâng và phành ha xếm xếm miên và lẹ nặng phành ha bơ hăng xa không phù xa nâng dương tài anh tài lực dục màu sọc sai chùn phục quát ở và phục quát vô đăng phì phì bạp xếm xếm và khi phi vẽ con nâng ca pra tự nhiên dương tay ta sọc sai chung của con ở con miền ca vô đăng thì tích mấy nó miền bành hạp xe xe vẽ con nâng bản than à nà máy tam tét tam ếp xe xe nâng dương tay tài hạ ca cho người cũng không cho sọc sai chung của con
Tôi sự chân khi ông bà con đang cần khởi khiêm được á. Dạng hỏi nhá, ông bà con đang ở nhiên mình là dụ trần dị nhóm dạng hỏi nhá có đọc sản phẩm đây. Hãy đây bên nhóm anh vậy ta khởi khiêm đọc sản phẩm hay cùng làm thay cả lại nơi chia sản phẩm một tí á. Mình tên tới vì cứ chia à hà ra tham phê bật mực lại. Đã mình chú mua lời bàn dạng lăng nơi khung khung ô ổng nhà hình. Nhiều thịt cho đã có vừa đầm nà khi lời chỉ lịch buồn máu. Mình thập nhiều thịt cho đường nhập phù mết. Máu tay tay chụp mà nhà mà hà bây phận lần đường dịch của ta. Cứ bật luôn và màn chi phi cho nó mà hỏi. Ta bị chân nằm 3 triệu mồm mẹ. Thời giờ tạm dịa ở ca bà ca lần lại nếng. Cứ viên bàn phát đỏ các căn nghĩa xảy hợp mà xa nó tốt. Rồi chi bà chi chút của mình à hà nhận là nhiều quật mà nhà tới. Mình đi cô ai cho nó chụp nó bàn tay mà lại nhận được khi. Được đại bàn phạm, tí này cứ chỉ hàng bài bị chùm nôn đã bởi chí chún nôm khí công trô. Hai cửa xa ra bác con, có bàn chú hít đo bởi chí chún khám chí trang. Côn chào chùm nôn kéo, còn nơi tại bàn tòa xa cảm ạp hiếp này. Bọn nhóm khơi nên ca phá hai những nơi mình chê anh ấy tặng ọc nâng. Ta nâng cứ chỉ ấy đá bọn của đại ao kê chạp bà rõm. Ní chồng phua phanh hát đã là ní cứ chỉ ra. Nhưng ai đây ra chia vật thô của rán mùi. Chứ chia vật thô đã to tăng, đã to mau pi bỏ phục hoàn toàn chân quật hai là xa mà quật chân quật mình ai quật bên thay quật địa trạng thì tấu nhóm cốn chỉ lại bằng to nón cứ thả đói bạn bằng bạc quạt tì cứ nhóm ta nhóm thay xa mà quật ra cái lấy tấu khơi được khơi quật lấy con được khơi quật bằng chân đó bằng thay tăng vì co cầm nát bao hang bay còn tất bằng nhóm bao pa nhóm nó cứ to ai đường pi chuẩn nón mà đo nhóm mày chân bảo thay tam thay biết chặt đáy tăng vì nhóm chập thông đang đây máu ai nên cho lo xăm sập cho năm tàu sai cho năm chấn việc pi chuẩn nón tăng việc quạt máu đo chuẩn nón nhôm việc côn mà quạt điện hay mình đáp bông ở nơi bên địa dương ở chập ram tôi chuẩn ngày chỉ một cam được ở đấy miền ca chập ram hay hay mấy ban nó siêu chơi tầm một nhăm được lại dương trong bua quanh ha hang để nhôm tan và cắm cứ tha từ lái cứ nhôm xe từ lái mà mình tha bom ôn không sốc mình tha bom ôn tam khai tam ấy máu cứ nhôm xe từ lái mà cứ tha lúc nó sọc cứ mà chan đồng lại cứ bầm pon pon bầm bảy pon cứ tam này mình ai cho tha nè nó sọc luộc lại phần đi nè khè sọc luộc lại phần đi thì nên một hạt bái cứ chi sẽ là không ổn nhà hàng tạm đầu mấy không có đôi chi một trái miền ở làm tham ở miền nhất bầm ra phải chun chan ban ở không không ổn nhà hàng và giống nhau nên miền pram phum chấm nuôn pram phum chấm nuôn của xa miền pi pon bầm pon lõi đập bầm buôn của xa chấm nuôn chia broad miền bầm buôn pon ប្រាំពីរយចិតសិបប្រាំបាទភាគច្រើនក្នុងក្នុងឃុំរបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាមានមុខរបរកសិកម្មហ្នឹងចំនួនខ្សែសិបភាគរយកម្មករោងចក្រហ្នឹងម្ភៃភាគរយអាជីវករម្ភៃភាគរយបាទហ្នឹងហើយដប់ភាគរយទៀតសម្រាប់មុខរបរផ្សេងផ្សេងពាក់ព័ន្ធនឹងសេវាសាធារណៈនៅក្នុងឃុំរបស់ខ្ញុំដោយសារវាមានច្រកចេញចូលរបស់ แมปตัวปอมีนไอ้จังไอ้จังขนมเสวาสาธารณะนี้ตามเปิดมีนฮะกำหนดระยะเปิล3ថ្ងៃតែมันก็มันแต่ระบาดคมมันอาจตกระยะเปิล3ថ្ងៃตามกำหนดได้เอาแต่หมอจังยิงធ្វើตอนยิงធ្វើឲ្យគាត់ពេលខ្លះបើយើងថាគាត់ច្រើនអញ្ចឹងយើងដូចជាសពតកំណើតជាកំណើតហ្នឹងពេលធ្វើឲ្យ ຄົມມີເປລນຶງຈົ່ວຢູ່ឲ្យគាត់ដល់ផ្ទះແຕ່ម្ដងເພຽບພ້ອມເລື່ອງວ່າໄດ້ມາឲ្យຊີບຣອດມີຊີພຽບຕັ້ງແຕ່ພາສາລາວຫຼັງພາສາຂອງຄົມກໍອາດມີຫັ້ນໂຮງຈັກຂອງຄົມນີ້3ກາຍຈັ່ງຊີບຣອດປໍທາງຄົມຍັງກໍອາດມີການຕໍ່ຖືຊີກໍາກໍຫຼືຫມູ່ຕາມຈຸມນຽງຂອງគាត់ແລະຍັງກໍທູມາກໍາລັດໄດ້ບາດມີໂດຍຊີກາບໍລະບດາທາງກະສິກໍາບຸກຈຸມນຽງກັດສໍກັດອີ່ທາງກະຊວງ ហើយវាចោះមករបស់ដាលបាទមានមករបស់ដាលបាទពាក់ព័ន្ធរឿងប្រាំឆ្នាំកន្លងមកនេះពាក់ព័ន្ធនឹងការរីកចម្រើនរបស់ឃុំអូនហេងយើងខ្ញុំនេះដោយពាក់ព័ន្ធរឿងរៃណៃសម្ព័ន្ធផ្លូវដូចជាពីមុនមកជាផ្លូវលំជាផ្លូវក្រាលគ្រុកហមឥឡូវបានភាគច្រើនជាផ្លូវបេតុងឆ្នាំនេះសម្រាប់ឃុំខ្ញុំបានបេតុង3ខ្សែដោយសារ មក 600 600 ម៉ែត្រ 600 ម៉ែត្រអញ្ចឹងវាចូល 1000 ហើយ 1700 ម៉ែត្រសម្រាប់ឆ្នាំនេះបាទហើយមួយទៀត
chạy xa chạy bị tông phao cho sà la riên đôi chiên sà la riên chấm na và thom sắc sa chấm na nâng đục chia lại chấm na ai mũi tiết chạy xa oi nâu hàng sà la và thom sắc sa xây nâng hàng mai vọt hay nông nông sà la riên có miên ca bằng plư pi sola bàn plư sà la nông nông không bao nhiêu miên bằng pu sola hay nâng tam phao mà chân luôn và nấu không nhóm lo ọt miên chấm nạ sóc ấy ọt miên ba đời xa còn thà chấm nạ sóc mở tới chấm nô trăm khai và có gò phần năng đọc về chấm còn ai nói chỉ cam co rung cha cam co sầm nong rung mùi gò xem xem chứ còn cứ tới thà hạ hai cái này để chấm còn ọt tung kho này thì tôi cái đó gò còn ai thà còn nấu tè chuột chum con cha còn đây vậy tôi sẽ chốn được dạy về phần ngay đây tôi đừng nào cảm giác được nông khum ô ông nhà hay nếu mà làm thế tôi bắt chì khum đi mình bán phải đào từ lều xây từ cho cái đào mình tác cốt miên đập bán tập lệ đào cối tẹt tiền bị vừa thế tập lệ bắt tiền tôm nắng cứ khum từ đào hai mươi làm thằng rụp hơi khoảng mình tiền chết đánh đôi anh nữ đập bán đi to tại mà đòn cứ chì đập bán muối đây là bằng hai năm pì ở phần đất sạt nè hay miền bút bạ đi mà chơi chơi chưa chết thế nên thằng anh cốt đập bán đi có tẹt tiền nửa như từ cho chi đừng ăn đã chết một từ sơn chỉ chờ anh hai anh cốt tới cái này có ai chì đập bán phần đất sạt mu ôi, xem đẹp con khmer chấm non cào bàn một khơi phẳng đại. Chắc cả chập ả rám mũi nước nông khum, bờ chè chun cứ quạt miên cà bạc gọt một bò. Ở ngoài cảnh đẹp sét, chấm sông đặng nghe ao lục phù đại lụa tình yên trái nứng. Chỉ vừa đẹp bờ plastic, tại mà đâu bị phù thế. Quạt nứng cứ bàn và chụp càng nghe xem xét nằm bay bạc gọt một bò mũi nằm bay chui phun khum bạc quạt rồi chè nằm bắn nĩ nước nông khai bờ sét hận nĩ. Khai chi nằm bắn mũi đã sờ sẹn. Hay khi thả cả khát khăm bằng bay nằm bò lục phù mệt khum. Cố bàn thua ao miên sờ vật tập vậy để chia cắt chấp ấm nâng cao chất lượng đặc khinh thác không nít để sao tại chỗ nộp lời chỉ lịch bốn miền cao vừa trả cho trả ơn miền làng con tận ơn chấn cao vừa đầm nái nâng cư miền cao trong bảy giờ khu hai giờ nhôm cầu khinh thác cả vừa đầm nái nâng cầu bắc cầu đại cả cục chấp trả cho đại vận tải để sao tại trả cho này làm thông thông chấn chấn sầm oi bồng bồng tận khinh nộp để chọn cán bạc lời chỉ lịch bốn ní ai miền cao trong bảy giờ tận khinh ออกคนจะรังการวิธีภูมิคุ้มสังกัดมินสวัสดิ์เพียบบันเทิงชมดาวติบินจับออกคนจะพูดการตำนานเทศนาระบลุเนี่ยอาจจะใส่รอคมโหขจกงในขนมการวิธีแต่ไปดิฉันบารีจะมาดันกรมการเงินต่างสมอคุณสมจะบริบเลีย